lamsao khapane takok tei bukok song rangsang ni takok tei bukok song na tini ni din belai ne tipramo thani sal kaham tei kaplai ni sal ni chengkok me bising ti sawi mankha mai kene tini sing thik pai sok paijak kila 20 bakma constituency ni borok rok o 20 bakma constituency ni ngui candidate borom ganang punno Chandra Jomatia bob hai taklai candidate mangui kaplai engka hamni netabo o amsaini lukurok belai na tipramo takhaini rok tongthok laijak bwrui chala jotono phaibui abil hai ke rong rok silaijak ni rok dal bidal nog nugui mankana lukurok mai ke tini khat belai na tongthok laijak borok candidate na singlaijak ni sing sawi mankha borok bai tini kok salaibuni chaitoknai oro bwrui bodol tei jotono sikla sikli sengkrak rok paisok paijak tini mai kene tini borok bai busuk jorotui kha tongthok kana nog nugui mankana borok bai tini ni kisasa borok tini ni sal victory sal no tei kok salainai choikari nai tongo ga jeng tabo kok samani chaitoknai jeng sawi mankha o constituency to kaplai ingka borom ganang Puno Chandra Jomatia mai kene TWF ni president borom ganang jak paisok paijak bobi kisasa kok sana ya madam sekango lamsau sin habanok bukat belai hambai tini seng belai tongthok mani seng sini bubagra songui ro mani sini candidate sini CM sar no seng sal hor watui satung seng kuno batha lailia khaibui seng asuke sini CM sar no logero laiui seng je sini manthai sini odikar no tui seng je samung tangui tonglai mani obo tini no teibu proman ungkha seng agini simeni sijak seng keplai tobo keplai ni bising keplai sini teibu margin kebang tui pas khaini hi seng sakha laiui seng tanglaikha tei tanglai mani bisinti seng thangnai 2021 o je 7400 butar difi doi pas khaimani tabo teibu si bangui thangkha bangui thangkha hani banguni belai khe mane sini joto amjono tarano belai khe hambai maru asukhe seng khansa krak ungkha nei seng tini belai khe khusi unglaikha seng 163 seng curfew rojak phano seng tonglai malia seng o party office buskang sini party office buskang o seng tini gathering ungui seng discipline babe no enjoy khainai acha ketabo no ni candidate borom ganang Puno Chandra ketabo phaidi tongkha bo phaini ha phayakho seng phun loi tin seng tabo kuno kok salai meyakho borobu o counter bising hasonjak boroni phun ro kuno mobile lo yago matuya oboni bang seng kuno bobai to seng kuno kok saholai meyakho hapano seng social media ni thikni seng thungpari no seng update mawi tong acha tai kaisa no ni constituency to paikha no ni mukhang ro nai ne ko jotono adi lok silaijak ga kini idea sagade oro to paikha overall tripura bola tripura mo thani sit busuk ma kaboni ni idea tur tabok jora to joto saklai yakho hapano seng to asain tongo kom phano seng 20 tale tlangnai hapan tei busi besi asa khai tongo ga tabok apato to sini 17 ta o 21 ngui tong ha tabok sujra 21 ta sit mai tong ha tai boma ta thok mai de manai kho tei duita le sure confirm mane 25 ta hai roje ka ba phaisnai ta like hambai channel logrom ne babe hambai ade engga tai bokok salainai yang dal bidal abil thunglai te pramatane sengkrak song brok bai be busubro ne kha tong thoka sung turuk brok bai kok sne phegade ta kok sagrade ni mukhangwa abil siljak bom hai jadi to koplai umne blai ke khatungjak abun bagai chini CM sarno bubagrano blai hambai busuk juratei oro ni candidate ta borom gana Puno Chandra Jomatia busuk kabang bai lead khlai kana sirsi chini candidate leak khaimani prai 8000 bai leak khayo total manmani ang choloi tong ni na idea te pramotha busuk juratei seat mangoi sarkar phaina 23 confirm tabok bede mane counting solai tongkhana paijak de tabo oboto counting choloi tong 12 ta almost weight ma khainai abuni bagai tabok weight khai tongta tini ni sal eba sengkrak ngui nung kharoksa bom hai kha tong blai khatungjak hambai ni boma Kartik Bahadur Malsam tai biang dal bidal kok salainai ma kene tini tong thoklaijak kharoksa takok bai malai pika salainai sagradi dara tini
ni sal to bele ni tong thok nai nai kha khai bo mukhang rok ba abil siljak sagra de tini ni din bom hai nang ma tong nai tini blaine joton khatung laijak tini sini 20 kilabama constituency o sini sar Purno Chandra gobang margin bai no lead khaine he asalai chung tonggoi or joton phailai jak acha tabo suk jora counting pai hande na pai ko de na cholai de tong kho apatot tak jorale cholai tongkho counting paya kho te koek mane sini oro to 5 round jora tongbo 5 round complete o nung tong pai jak digit pai jak digini thangtong ke thangnai ni bo sor sai tak ni bo sor bo mai lead khlai kana थांनाय बोसोराव बिसि गोबां बाय माने गोबां नहमानो 15,000 सामथिं बाय लिड खायो ताकलाय हंके 16,000 तैसा थांनाय हे आं नायो तो मांके आं अपडेट आसे नाया खबा आसे एक्जेक्टली आं सामालिया no ni candidate ka pha phaikar फाया खोता बक जों अर जतन ताक्सिने वारियर्स गुवाग्रानि वारियर्स जतन अर फाइसो फाइतंगो माने ताक्सिनि सार सीएम न जों नायसिनाय तंता ke pai thago tipra mo tha busus rati si dok mawi sarkar ro phainai गत सिनि तिप्रामथा 23टा आं आनि व्यक्तिगत आं 23टा सिट नावैनो कनफार्म खायवै सरकार गठन खायनाय आं आसा bele ke hamba chuna logo ro mani bangwi ham हामबाय फाइदि तै खरकसा आनि गान्दाबो दारा फाइसो फाइजा बनि मखांगो बो आबि लक्सिल जाक बनि खा बसु तिनि नि दिनो तंथकना किसेसा तिनि बबे कक सलायना इनके दारा सागade तिनि तो तिप्रामो था कप्लाय हने सिं खबर बो मानखा नि नरा मखां रो बो आबिल सिलजाक तिनि नि सालबम हाय बसु रतै तंथकना आं बेलाबेला हामबाय निया थांनो आं बेलानो तंथजाका आं 3 दिन माइ जाला वा नामाने 3 दिन एकदम माइ जाया आनि ओ माइक्रै tak budi saya kho ताकसा जायाखो saya kho एहे ke no bo prasana आं तिनि हराव जासनाय जायफान तंनायखौ आं मोसाबै ए तिनि no musana मोसानाय acha no ni candidate ko phaikha phai ko de जिनि केन्डिडेट फायाखो सार फायाखो acha ke botini busuk margin bai kabang kaplai khaikana आमा आसो आं सोंयाखो 16,000 सिलाय खना किसा आसो बाय अमो कप्लाय उन सावटा अं तंग होता counting solai de tongko na pai khade काउंटिंग ले आमा सिसे का आं दा नो से आं तंग बा आसो सिया खोता ko ni jaka ba kaplai hai कप्लाय जों 100% कप्लाय जों ke hambai do हामबाय हाम आनि बुमांगे जतना माने मोल सम तै बागलायनि तिनि उत्तर बंग पंचायत नि तिनि पंचायत कप्लाय hambai do thinglaijak khatunglajak baksa wana mani mai roksa baliapo kya batini result man kaba maisa sina ini sakama kedal buga lukurok pai sok paijak sumai kene tini nong no mangkli soya kari ne phunugui tongnai sini mangkli bo joto ne kerengoi tong joto ne ham